Unu see it? Part of that camera. Yeah, yeah, wicked man, no man. Yeah, about 6 hour mi a try cut that cheese. A dat mi a tell unu. A nuh my fault. A serious thing. No, taste it. Mi a show unu nuh wicked. Unu coulda easy well mek it cheese one likkle something on the whole and go like so. Poof! Like when dem do with sardine. No, mi a give free advertisement. Yuh know, like what Brunswick dem do with sardine? When yuh put a likkle something pon the top and go so, poof! Or the corned beef. Or weh dem start with mackerel. Yuh know, Grace and Lasco, kudos to unu, but taste it, unu just set a post so. Yo, nuh wicked. Yo, people, a so unu haffi cut the cheese. Mi try beat off the rim. Yeah, but done before your cheese cut. Yo, yuh see rim? A thickest part pon it, yuh know. Right now, more beat it, more thin a mash up, yuh know. Let mi show yuh something. Look right there, sir. Yuh see the thin dat a mash up, yuh know. A softest part dat, yuh know. Cheese nah come out. Nuh fi mash up, yuh know. A wicked man dem. Cheese cyaan come out. That's why so much bun gi a Jamaica. No cheese. Taste it wicked.